Zamsur Production YouTube channel min ngai hlut saka min thlir saktu te in sawain chi boi kan buk a cheu ole tun trum chu US lampang I han hoi ve thung don teang Trump ukil te chuan DOJ in FBI in chui chian ani chunga classified documents an man te man chun zom zel tura ngin na chu an do dal Trump ukil te chuan chui chian na hi ama al ngai lo le kong dik lo ani thu an soya President Louis Trump legal team chuan thlama salama FBI in maralago an baitrumin FBI in document thup an manten fia chun zom zel tura Justice Department in arut na chu an do dala chui chiana pumpui chu ama al ngai lo le kong dik lo ti in an soya hei hi spiral ani thu an soi out of control ti lain sarkar chuan record te chu classified ta omreng ti alafin fia lo thu asoi war hle thole ni jing khan Trump legal team chuan an file na a Justice Department chuan a chui chena kalpui dan thlir let na engpo huam chin ti tlem atuma a chua dan tur ngai tu masak atuma atlem bera chuan classified records nia ngai te chungchanga ani anti Justice Department chuan karma sa khan court hena US District Judge Aileen M Kenona thutluk na chu Special Master ruat ani tur thu asoi chu appeal don tira appeal ma chuan partial stay turin angen don tir ani abik takin sarkarin akhap tura athupek chungchang a record man classify ti chin chiana en fia dan Trump okil te chuan feeling a hian he US president somli pangana chui chian na hi amma al ngai lo le kong dik lo takani anti abul pui ber chu document da khom na chungchang a buaina thunun thailawa alo chhuwa to chuan sarkar chuan dik lo takin president somli pangana in a president le mi mal record anei chu dan po chiat na pu atum ane Trump legal team chuan ko thupek hi ko satanga thupek siam thatna tura malang na umje nei tak ani antibok chuwangin sarkar chuna kalphung chu skipa thutluk na ruat lok to kalhal mai phalsak ni lo se tin anziak judge special master ruat tura thupek ma sabera khan kenon chuan special master chuan thilman chu personal items and documents le potentially privileged material subject to claim of attorney client and or executive privilege ani chuan en fia turin mo phurna nei don ti asoi ati mase kenon chuan he thupek hian sarkarin notice of receipts of preliminary order tarlan angin Office of the Directors of National Intelligence or DNI in classification review le intelligence assessment anei chu ati khotlai don lo ati Trump legal team chun Justice Department chuan thupek hi aril fia dik lo ni in asoya classified records nia soi chu tuma puan ani thu om lo anti ani adik tak chuan chu tiang classified records chu thil dang man tenen chuan apul bera chuan mara lagoa room khar chunga da khom na boxa da ani ber ni na langa chu secure controlled access compound ani a official business kalpui dan manfo train ani Trump a president ani laya United States voin thleng hian United States Secret Service in avil rengani ti in Trump okil te chuan an soi ani chuan Presidential Records Act PRA chuan president tu po a record zong chiu presidential mo mi mal record emo anga categorize turin thu nei na danglam tak ape a established case law chuan chutiang categorize chungchang a chuan judicial oversight claim tak ape ani ti in an soi chun zom ani Trump au kil te chuan PRA a hian dan po chiat na ti puitlin phalnai mo pek na tur thu pek a omlo bokani ti in an siaka dan chuan chu ai chuan presidential record engemaw zat man dan chungchanga buaina omte chu chutiang president le National Archives and Record Administration in kara chinfel turani anti Trump legal team chuan sarkar chuan athabera president record then khachu NARA a pekir le turani ti adin thei mai thei ni in an soi au gilte chuan thilman zong chungchanga chiang tak chu president Trump ata ani angin ami mal thil pek le tur angin emo NARA ta ani a
ma se Department of Justice ta ni lo ti in an zia President Trump hian thilman te hi mi mal ngai ven le mamu anei ti achiang hle ni ti in an soi chun zom ani rekota hian President Trump a chena in atanga thil an man zinga hian personal effects without evidentiary value chawni lovin attorney client privilege hnuaia om thei tur thil pek zanga vel atela chupa ka chuan medical document le chiale accounting information te po atelani anti Justice Department chuan karma sakhan an motiona Trump chuan classified records tia soite chu ngai ven anei theilo tia soya Trump au kil te chuan an soifia ma se sarkar chuan heng record te hi classified alani reng thu afin fi alo anti Trump au kil te chuan chu thu boy chu an nuwa ti fel turani anti bok chuba ka PRN hoya chuan President Trump hian President record te mu theina khap theina tur dikna atar langa chutiang President record te chu a mu theina dikna anei bok ani ti in ukil te chuan an soi chun zom ani heng dikna chan vote hian President Trump chu thil man zong songa ngai event tok ape ani ati an soi zelna ti tak zetin an hnuia tarla nang hian President Trump an a Trump chunga record a categorize dan chu adu thlanna chunga om antibok Trump pale team te hian classification chungchang a hian anin dialna sale a information le record te chu declassified nin an ngai hetilai hian Justice Department le Trump legal team chuan andu zong candidate te chu independent special master na thok turin record en fia turin an theluta ma se chumi chuan na tho tur scope chungchang a chuan an pani hian an rem tilo ani Justice Department chuan nimin khan judge pension to pani ming an theluta Judge Masaber Barbara Jones si Manhattan Federal Bench a thoka Rudy Giuliani le Michael Cohen te in namhnoi high profile case special master na a thok ani a pani na chu Thomas Griffith ani a District of Columbia Federal Appeals Court Juris Lui ani Trump team hian judge pension to pakhat Raymond Derry New York Eastern District top federal prosecutor Lui ni bok le Florida ukil lartak Paul Hack Jr. te ani party panhi te hian September ni som panhi sang ni som ni panhi thole ni hian party dang candidate tur chungchanga judge canon hena andin mun tur chungchanga thuron an pedon ti an soya an panhi hian candidate an in rem theilo ani chuan judge canon hian ama nge in candidate arwat thayang Trump o kilte chuan special master tia an soi hian thlama salama Mar-a-Lago FBI in an zon trumin document an man zong zong te chu a en fia vector ni in an ngaya classification marking nei record po a en fia vector ani a executive te soina awanga hum hal thei tur om te chu a filter chuak vector ani anti Justice Department ero chuan arbiter chu classified records en FMO executive privilege claim om thei te chin felemo phalsak ani anrin lo thu asoi ani